Dalan, kinapudno ken biyag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hintay basa ti Proverbio 11, versikulo 29. Ti tao amangyag iti riribok iti familyana, awan to ti apitan na iti kamaudyanan na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Daddy, awan pa'y ni Dexter. Kat ni, alas 9 iti rabi Ne, kurak man no iso jay nakamotoritay. Jay kaaruba mi day jay. Napanan na ngay manen. Ay, jak maawagan ti cellphone na. Anyamat day na tao. Pagdandanagan na kalaeng. Ay, pasensya kayong daddy. Nadisturbo kayo. Sanak pa'y matkidian nakaturog. Nagbasbasak pa'y laeng. Ala, uraya mo na sumangpat ni Dexter. Saan mo apuyatan ti bagim, tane, adu pa'y dagiti anak mo nga asikaswa minton bigat. Oh, pare Dexter! Alam mo na niti parbangon. Nagawid ka nga din, ha? Nay, parbangon gaya man. Diyak matanda puutan ti oras. Ay kat agawid ka. Abangan nung tan nakamanan ni Mrs. mo. Padasan na nga gungat. Tapapandawak iti balay mi. Uy, naturay ka, pare. Di nak mabalin nga ungtan ni misis ko, pare. Amom no apay? Kabutang na ka. Makigigyan lang at iti balay tinaganak ko kat. Tay ko na nga rudan. Naikamkamang laeng. Maawatan mat siguro, tiket ko asawan. Anya ti oras sen Dexter. Apay nga itakalaang. Shhh. Agtal na ka dita. Kasta unay payabartag mo. Kasanon di trabaho. Awagam ti bus ko. Taapay manan. Ibagam agsagita. Anya? Sigud mat nga raramidam day ta. Ala. Awagam mon ti bus ko. Tamaturog ak ngagmalmalam. Damat ti motorsiklo ni Dexter. Nagawid kalimot laeng. Wan, daddy. Parbangonin ang nakaawid. Kas iti sigod. Nabartek manin No kasta, saan man ang asumra kiti trabaho na? Mabainak nga rudan iti boss na. Imawagak manin itay. Imbagak nga agsakit. Uray saan mo't. Unay katday na tao aya. Daddy, adda ka di kwartayo. Awan nga min allowance dagiti ubing. Jak amuno nang idulinan ni Dexter iti wallet na. Ala, ada pa'y matkwartag. Mabidlaeng, taykang ka. Lakay, bumangon ka matditan atan ni malaman. Kaya't ko pa'y timaturog. Nasakit ti ulok. Mangtad ka iti kwarta. Mapanak gumatang iti kanan tayo. Oh, at iti wallet ko. At damot gayam di tapandag tipungan mo. Ni, awan mo't karga na akwarta. Puro resibo lang mo't. Awan na ya. Ay, bayada kumapay di binulod ko ang kwarta ni daddy itay. Apay bayadan pa'y lang. Ay na Dexter mababain akon. Kanayon latan adumawdawat ak kadakwada. Naganak ko matida. Mangnamnama tayo latta ka din kadakwada. Mangrugi ka man ako nakon. Dexter, kaano tayo ay asumina? Uray basit lang ang abalay. Basta nakasina tayo kadagiti naganak mo. Sinong batak matan idinday ta? Apay nga ulit-ulitan pa'y laang day ta sa lutsod mo. Baka umakan. Mabuting ka lang amin asumina kadagiti naganak mo. Taday talatan mangnamnama kadakwada ti ammom. Daddy, umayak ko mabumulod iti bagasyo. Awan isaan ko. Awan kwarta ni Dexter. Awan met nakitak iti wallet na. Inggatang namanin asiguro iti arak. Ala, ingka mangalay di pagbagasan. At dapay mat siguro na bati abagas mi. Ang mga nuumanay lang mat akan ninyo kini mami. Di na kami pagdanagan, ti panunutem, dagiti apukok,
Saan ang mabalin ang mabisinanda? Sige nga ro, Daddy. Katagyaman na. Noon na makita madilatan dita, mga lakamatan, imbagla asidaan nyo. Manang, sumra kag sa pailaang a sales lady dito yung mini shop mo. Tapno da kwartami. Kat sikaman, idi pay lang nga ibagbagak ken kadayta. Kat palbusan na kangarod nila kay mo? Apay kit dinasaan. Kat kurang matiyaw awat na kanyak asweldo na. Sumrag kalatano kayat mo. Ang mas kasapulak ti sales lady iti aldaw ti Sabado ken Huwebes. Ta iso ti market day. Sige, Manang. Umayak. O, anya pare. Isat man na yung tumadamdam ha. Saan pa'y matapa nagsusweldo, pare? Ay, wanan niya. Mabiitan ti pa nagsusweldo, pare. Aganos tayo lang biit. Sa bagay. Aywan gayam pare. Sales lady ka diitan, ni bakit mo? Saan mo pare? At dala ang ijay balay. Nakita kami ni Jay Palingke. Ijay mini shop ijay. Nagsarita kami kat kunana al sales lady ka nun. Anya? Nagaramid manan iti Jack kayat. Saan mo nga mo? Saan ko nga mo, pare? Kan may sa? Jack palubusan ni bagat ko nga ag sales lady. Tapay mat. Nagadu alalaki dita. Nung ay makakita iti pangisukatan na kanya. Ay na, nag-iimon ka gayam pare. Lakay, nakapalengke ang iti kasapulan tayo. Kumpleton ti kasapulan tayo iti kusina. Apay alinukunak. Ha? Apay adi mo imbagbaga kanyak. Ang nag-sales lady kagayam. Ha? Kaya't naksiguro na sukatanan niya. Takayat mo ang makabirok iti sabali. Anay ko, Dexter. Masaksak anak. Ibatam ti takyag ko. Isardeng munday tangar aramidam. Jack kaya't nga ag-sales lady ka. Naawatam. Saan akayat adenggan ni Dexter ti palawag kumanang. Basta ko na nga agsardengak nga agtrabaho. No kasta, masapul nga rod nga ited na amin akasapulan nyo. Nalaing ngamin nga agselos ka. Manon ti anak yo, agselos pay laeng. Imbag kumaan no awan bisyo na, nga iso ti pangigasgastusan na iti sweldo na. Wan nga rod pasaray maibusan kami iti makan. Mabaina kun adumaw dawat kadagiti naganak na. Ay, saan pa ikit di arumbang ang makigigyan kayo latan kadagiti naganak na? Nasken, asumina kayon. Day tati ibagbagak. Ngam sa anak mo't adengdenggan. Ita, ta pinagsardeng na ka nga agtrabaho. Obligaem nga rod, ta ited na amin asweldo na ken ka. Pare, pare, yung cellphone ko nga eh. Akat, damat di tabag mo. Awagak man ni misis ko. Mawagan man ni misis mo? Ibagak asa anak ang makaawid dita. Tagpat-pat nagtayo nga ginom. Ay, katuwa na pare. Metay tang aramidam. Antay ta. Hello, bagat. Hello. Saan na kun nga urayan? Maturog kalatan. Taapay manan. Sa dinot yayan mo. Dito'y balay ti barkada ka. Agiinom kayo manan dita. Anya nga giinom masasawag. Mangmangag kong agiinom kayo. Awan tumanin ti mabat iti sweldom. Maturog kagid din. Kad di na kun urayan. Anya nga oras nga agawid ka. Basta maturog kan. Agawidak tulatta. Agyaman ak pare, tainyawid mo dito'y balay nila kay kong. Amo kami na sana nakabaylan ti agmaneho iti motor. Pare, adda ko makayat ko nga ibagakan ka. Kanya dayta pare. No mabalin ko ma, saan mo nga awisan ni kumpare nga aginom? May ibos nga minti sweldo na. Kaasi kami a pamilya na. Kasta ka di, mare. Jay lang amin sweldo na tinamnamaan mi. So ano mabalin, patgam ko matikid daw ko.
Ay, katuwa na, Mare. Hindi ka madanagan. Diyan ko nawisan ni pare Dexter nga ginom. Mawatan ka, Mari Feli. Pare, aginom tamanen. Ay, pasak pa lang ita, pare. Di ka man. Umay kakit din. Syakti makam mo. Imbawalan ti doktor ti arak kanyak. Nagsakit-sakit nga min ti tiyan ko kat. Adula amin. Kat no arak ti agas na dayta. Ay, gusto pa lang ti arak, pare. Paimbagak pa lang to'y sakit ko. Sikat ti makam mo. Agawid ak nga rudan no kasta. Nasaysayat pa, pare. Aging inom ka iti arak dito'y balay. May mayatan dito'y apaginumak. Tapno saan kan amadandanagan kanyak. Ipakpakitam kadagiti anak mo ti panaginom mo. Anya ko man makita da. Dakas aya. Agin-agin tumat ngamin day jay akong pare ka dyan. Kunamlan kabaalan na nga agbiag nga awan arak iti biag na. Kita akman no saan naktumat lang nga awisan nga aginom. Nakaamiris nga minan jay kumparem. Nagbalbaliwan. Ngamsi ka. Kasta kalat na. Awan iti panunot mo ti agbalbaliw. Agtal na ka man. Surwan nakit din. Panawan nakit dito'y. Takayat ko ti aginom. Ikanak iti kwart na. Mapanak gumatang iti bagas. Sa nga gasot? Anyang iti magatang na daytoy. Yan anay muna. Nukurang. Panayunam kadadadi kan mamay. Napan kagimatang iti bagas, Feli? Wan, Daddy. Daytoy lang ang tinagatang ko. Kurang data, para kada kayo. Anya nga rod nga ikat basit matintad ni Dexter a kwarta. Anya ti araramidan na. Nakitak mo ti motorsiklo na iti parangan. Agin inom, Daddy. Agin inom ngagmaymaysa? Wan, lapdak nga aginom. Ngam agsublilat tamot ijay kantina agumatang iti arak. Bayam, takasaritak. Wan man, Daddy. Barang denggan na kayo. Saan ka man na sumrak iti trabaho, Dexter? Nasakit nga rod ti ulok. Kasanwa saan na nasakit ti ulom? Ket naginom ka man iti kalman? Ragrag sakak lang matibagik dadi. Anya lakin dinaya. Kaslasaan ka di pamilya iti kastangar aramidem. Anya ti problema am dadi. Jak matbaybay anti pamilya ka. Saan nakakagura? Tay sursuro ka iti rumbang aramidem. Saan panangisuro ti araramiden nyo? Panakibiyang. Manakibiyang kayo. Talaga, Jakon kabailan man. Jakon manusan ni Dexter. Kaasi ka mat, Feli, ading ko. Gaputawan maawis na barkada na nga ginom. Ijayan balay ti pagininuman na. Binagbagaan matandag itinaganak na. Ngamsungbatan na ida. Saan nakamot nga rod apalubusan nga agtrabaho? Tako namat asiloso. Pudno day tamanang. Agis eskwela pa'y dagiti ubing. Kasapulan mi ti panggastos iti inaldaw. Agpanunot ka anaimbag, ading ko. No trabaho laang, mabalin kang ag-sales lady dito eh. Numat pagyanan, nalawa ijay balay ang mabalin nyo apagyanan kadagiti anak mo. Pare, kita mo. Anya dita? Arak manan. Oh, anya ti makunam. Siya. Insardeng kunti aginom, pare. Oh, di nakman ang awon iti kasta. Pudno ti bagbagak. Idi manungal daw asaan ka naginom. Saan kami mutan na nagapak inibakit ko? Ken mayat ti riknak, ngawan alkohol dito'y bagik. Padasamat ka di, pare. Mayat ti ipikto na. Pele! Bakit? Pele! Ni, napanan nga tanday jay a babae. Ni, apay ngay.
kaslawan matao dito'y balay. Napanandag iti ubing. Pele! Pele! Daddy, Apay? napananti pamilya ka. At dadalang di tabalayo Awan da nga road. Kasla jak ngagpaiso nakita ni Feli ngay may dito'y balay itang aldaw No kasta. Pinanawan da kon. Di ka kumamot ag sarita iti kasta. Awanan dagiti pagananay da balay, Daddy. Pinanawan da kon ti pamilya ka. Agmay-may sa akon. Ne, naliday ka mat pare. Kurang samot ti ara ka. Pare, pinanawan dak ti pamilya ka. Anya? Awan mo ti abok kabasol ko. Apay nga inaramid da kanyak ti kastoy. Imbaglakit din tayin sardang kunti arak. Diyak kayat mapasamak iti biyag ko tikas iti napasamak ken ka. Pare, anya ti aramidak. Saan ko akabalan ti agbyag no awan ti pamilya? Awan ti sabali a pabasulem no saan na si kamot laeng Dexter. Ket panawanan tapno amiresem dagiti nagkurangam. Ket saan mo nga ipabasol iti sabali. Daddy, Awan solusyon na no ipabasol mo iti sabali tinagbanagan ti biyag mo. Dumteng ti panakauma iti may sa tao. Nang runa no saan mo met nga ipakita tinapudno a panagbalbaliw mo. Balbaliwam ti biyag mo no kayat mo ngagsubli pa iti pamilyam ken ka, Dexter. bakit agawid tayo hukuman. Mailiwakon ka dagiti ubing. Saan kami nga agawid? Agingga saan ka ngagbalbaliw, Dexter? Insabdan kunti aginom iti arak. Bakit? Kaya't ko asumina tayo iti balay. Ay katuna. Apay kit dinasaan. Kaya't mga agbiro ka iti pagyanan tayo. Aramidat da ita. Basta agsubli kayo lang a pamilyak. Agbalbaliw akon, Pele. Bakit? Ikarit da itakan ka. Awan nasayaan a pagtungpalan ti padre di pamilya nga awan manaknakam na. Ipatag mo ti pamilyam, taawan ka asping na aragsak ti ipay na. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.